weithiau yn Wrexham, dyn ni'n teimlo fel y gweddill Cymru yn edrych I lawr arno ni pan mae Cymraeg yn y cwestiwn. Wan, gyda ni eitha bron iawn, eitha pedal eigian yn gweithio yn y busnes yna. Ond mae bob yn ddim yn ddim yn chi, mae bob yn busnes dwi wedi gymryd arosol, mae di wneud yn dda iawn cael teg. Hyd yn hyn, de. Ie, ie. Dwi'n siarad Cymraeg rwan, dwi'n gwybod Cymraeg fi dim y gorau yn y byd, ond yn Nghymru neu beth bynnag, dwi'n gwybod yn ni, ond dyna fo. Yng Nghogia sy'n edrych y busnes, mae un mab o fel wholesale, a mae ddau yma nhw. Wrexham Lager. Ar y ffordd i symud, wedi gweld fel pedwar o pobl oedd fi'n gwybod. Mae môr fel neis bod ti'n like, cedded lawr y street a dwi'n o, bwmpio yn trwy'n ti'n gwybod. A mae dwi'n cael llawer o pobl dwi'n gwybod yn Wrexham. Mae ddim yn fawr iawn, ydy o. Ie, yeah. Wrexham, Wrexham.